Hello everyone, welcome back and thank you so much for joining me. Go bonagala ile gore taba ya Mpumelo ya Sethembu e tlo feletša ile gore e motsenye ka gare ga kotsi ka ile gore ke bone tweet mo go X motho a sentile le buhle a bolela gore ke duma ga ile gore Mpumelo o ka ra ka data nna go mme ka feletša ile gore ke mo tšhela ka acid jwale ke re Mpumelo ka gare ga se ile gore o tsena ka gare ga sona o tsena ka gare ga Sethembu ebile o proud o re yena o tlo tsenela Sethembu o nyaka go ratana le basadi ba ile gore ka ba 7 ya bona jwale ke re ka go change banenyana mo ga gago ga re tsebe gore a tla feletša go ditše palo ile gore ya inyaka o tlo feletša ile gore o ratane le batho ba ba kae le gona ga e ratana le batho ba e tla be ile gore o a ditšhireletša goba o no ratana le bona a sa ditšhireletše na ka gobane seo se tlo feletša ile gore se mo tsenya ka gare ga kotsi ge motho a šala a re o duma gore a ka ratana le yena a feletša ile gore o mo dira se ile gore ga se sona seo se kotsi ka nako papa ga go a tsena ka gare ga Sethembu o ba sa tšwela ile on national TV batho ba sa tseba ga kudu ka ga Sethembu sa gago o thomile go tsebalega ga kudu ile gore o šetše a fihlile mafelong a tše ile gore wa di dira le gona o na le maikarabelo go se ile gore wa se dira jwale Mpumelelo yena ke ngwana o monnyane o tsena ka gare ga Sethembu taba e tlo feletša ile gore e mo tsenya ka gare ga kotsi ka gobane ba gona ba ile gore ba ka be ba mo planela dilo tše ile gore ga se tšona ene se se kutša mohloko ke gore o bontšha ile gore ga e tšhireletše ge a tsenela tša thobalano le bona jwale o tlo tseba jwang gore batho ba e leng gore o tsenela le bona tša thobalano ke malwetši a mafeng a e leng gore a tla ba swere na jwale bao ba tla beng ba tsene ka gare ga Sethembu sa gago le bona ba bontšha ile gore ba tlo tsena ka gare ga kotsi jwale ke re he ke le yena nka itlhokomela ka tlogela go ba proud ka gore nna ke tlo ratana le basadi ba ba tšeng nna ke rata basadi ge ke thoma ke bona bonno Mpumelelo di feelings di a tsoga ke thoma go bona o ka nka boa ka tsena ka ratana le bona mo le gore ga bonana le Vuyokazi ga bolele ka di feelings tše e leng gore o bolela ka tšona ga na le bo Nompumelelo so se bontšha ile gore ga a sa rata Vuyokazi mara sa go tšhoša ko gore ka ba ile gore batho bao e leng gore o tlo ratana le bona maikemišetšo a bona ke eng ba ratana le yena ile gore ba ikemišeditše gore ba morata na goba ba ikemišeditše go mo dira ntwe sehlogo le tsebe gore re ma-Afrika le dihlare di a bereka jwale o a tlo tsenang ka gare ga relationship le Mpumelelo o tsena ikemišeditše eng ba gona ba e leng gore ba tlo ratana le yena ile gore ba morata mara ge e le gore ba ikemišeditše tše dimpe o tlo tseba jwang na ke rata se e leng gore Maqele o se dirile ka lwantle a kgona go dula le yena fase a mmotša gore a focuse mo dilo tše e leng gore di tlo mo thuša ge e le gore o nyaka go tsena ka gare ga Sethembu o tla tsena ka gare ga sona e le gore o šetše a godile o tla be e le gore o na le maikarabelo jwale ke bona gore yene o kare a ka dula fase le Mpumelelo a mmontšha tsela ka ge e le gore ke ngwana gagwe gore a se ka tla feletša e le gore o tlo tsena ka gare ga kotsi ga a dule fase le yena go fitlhelela e le gore wa mo kwešiša le ba ba moselekusa e leng gore wa se bolela ka Mpumelelo o mmotša gore a ge Sethembu sa gago o tlo swanela ke gore a dule fase le yena a mmontšhe gore ngwanaka se ba gore kotsi e gona e leng gore e ka go hlagela go swana le ka nako e le gore o ratane le lekgarebe le gore o ratane le lona la feletša e le gore le motšea di-video jwale tše dingwe tše e leng gore di tlotla batho ba mo planetše tšona a re tsebe gore ke tše di feng yena sa swantše gore a se dire ke gore a itlhokomele ka gobane kotsi e tla ene kotsi e leng gore e tlo mo hlagela yena ga a tseba gore ke eng basadi ba kwa bohloko ka se e leng gore o a se dira ene ba nyaka go feleletša e le gore ba paya revenge ka se e leng gore o a se dira jwale ke re Mpumelelo tlhokomela o emiše ka se e leng gore o a se dira ka gore ge a ka se emiše kotsi ke ntši e leng gore e ka diragala ene gape ke dirile phošo ka gore ke bolele mola go video e le engwe le ka bolela gore Nosipho sorry Vuyokazi a se a poster selo ka lesogana le leng gore o mo rometše di-present di-gift tše le a mo fileng tšona o postile mara a se a poster leina la lesogana le la chef o no senda gore ke a leboga ka se e leng gore ke a se dira ke nna birthday ke le ke thabile ka letšatši la ka jwale Mpumelelo ga itlhokomele ka se e leng gore se a diragala ka gobane
tše dimpe di ka tla tša mo hlagela mola e le gore le rena re sa nyaka bona e le gore re a mmona e sa le monnyane o na le talente e leng gore o na le yona ke tše dintšhi tše e leng gore a ka tla di dira mola e le gore bana ba gagwe le family ya gagwe ba mo hloka. Jwale ke re bo Mma Khumalo ba e leng gore ba kgauswi le bona ke ba family ya gagwe ba mo rata o ka re ba ka dula le yena fase ba mmontšha ka ge e le gore ke ngwana o e leng gore o sa le mo sore ke stage a sa ba tseba selo ka ga bophelo a sa ba kuša gore bophelo ke eng o sa utlwe itshola ka dilo tše e leng gore o bantše a di dira ge e le gore o godile o tla ba kgopela tshwarelo ka dilo tše e leng gore o di dirile mara ga ba dule le yena fase ba mmontšhe gore bophelo ke eng ke tšona tšeo. And thank you so much for watching. Please forget to like, comment and subscribe. Lerato ke leo. Tada.